E tusa mea tonu na tutupolo tusia tusia mamona, o sasi mon mauia Yesu Kiriso. Tupola monai. O se sani whaene po ena yo tātou lau ele ele. Au mairi tangata fau vale ia tea. O le au filifili pe fasioti pe fatpui pui. Ai se au e solia o matou whanua. Au te mana au te nofu te sono o le nei nuu mo se taimi. Ma tonu fo isa ia o le asa o te oti ai. O te fia sa ni faelea, tatala o ia. O te manao ave se tasi o ua fine, mau a va. Pawhetai ai le ai. Ai ave ha o mau au auna. O le atu whatasi oe mai se au auna. E leo au lafu.